Минэн бэйэтин атахтаата инигинэн туран кэллилэр. Якубина, Сарабина, Чамиза, Чамиза, Виктор Лебедевтэн уҥуоҕунан үрдүк негр хара дьүһүн өҥнөөх тириилээх Чамиза урбут туппукуту уҥуохтаах иҥиэхтээх уһун курдук уол буолан биэрдэ. Оттон биһи Виктор Лебедевпит кылбаа маҥан арыыта уҥуоҕунан намыһах билигин дьэ хапсыһыы свисток бэрилиннэ. Виктор Лебедев атаҕын биэрбэ былааннаах сиргэ дьэ тутуһуу буолан эрэр. Уҥуоҕунан лаппа үрдүк эбит. Камина олох баскетболист курдук быылаах таһаалаах туттар тутустулар, тутустулар, дьахайлара буолар, илиилэрин былдьаһаллар, илии баайсыыта буолар. Виктор Лебедев иннинэ бэккэ бэрт үчүгэй тустуулары, сэргэх хапсыылары көрдөстөөтө. Манна тустууну таптааччылар Саха сириттэн атын быһа барыллаан, олус үүччэгэ киһи кэлбит. Тустуу бара турар, дьэ буолар. Бириэмэ баран иһэр, биир мүнүүтэ хаалла. Туох тоһуук. Лебедев дьэ тугура оҥоруохтаах. Камиза Кулинец Куба бөҕөһө эмиэ түргэн хамсаныылаах, эмтэниилээх бөҕөс буолан биэрдэ. Иннинэ Чамиза Рахимины хотто ыччаттарга аан дойду чемпионун итиэннэ Ратушный диэн бөҕөһү Украина бөҕөһүн хоппута. Дьэ билигин бу Виктор Лебедев утары таҕыста. Кэккэлэһэ көбүөргэ тахсыбатылар. Манна Аскаров Азербайджан Россия, Беларусь, Белоруссия бөҕөһүн кыайбыта Гаджиевы Аскаров уонна дьэ билигин Динамоны кытта хапсыһыаҕа Аскаров 34 боҕустан төрдүө буолан оп Виктор Лебедев атахтаата Үрдэ чуота атахха киирдэ атаҕын өрө баһан таһаарда Кылыйтарар өрө моҕоһуннара сылдьан көбүөр таһыгар таһааран биир баал. Виктор Лебедев биир баал ылла. Икки эрэ күннэ хаалла. Түөрт да күннэ хаалла. Түөрт да күннэ. Бириэмэ. Биир ньуулга ахсаанынан манныгы түһүмэҕи ылла Виктор Лебедев. Россия уонна Саха сирин бөҕөһө. Виктор Лебедеви Россия түмэтэмэ командатын сүрүн тренерэ, главнай тренерэ Россия. Виктор Лебедев Тедеев, Рамбалат Ильич Тедеев уонна Виктор Лебедев тренерэ Красноярскайдааҕы ыччаты спортивнай маастарыстыба школатын тренерэ Владимир Мазарян буолан көһүбэлииллэр, отторуна хапсыйаллар. Дьэрэ Рамбалат Ильич Туора диэн сүбэлээн Виктор Лебедеви Түгөгөҕө хаммынан аттайан атаарда. Дьэрэ Камилов ыстан халаан тэйиэккэлээн Хастуох киирбитинэн барда. Виктор Лебедев көрсөр. Дьэ көбүөр тутуор киирдилэр кэллилэр. Туран эрэ тустуу буолла. Оп! Дьэ Виктор Лебедев халбарыйан утарсааччытын бэккэ тустар тохтоохтор үчүгэй. Көр Виктор Лебедев хаччары активтааһын балаһыанньатыгар тутар хабар уҥа илиитинэн баайда Кубиниһы. Уонна билигин тустуу ханан бара турар. Оп, умса тардан түһэрдэ Кубиниһы. Үчүгэй, улаата сэниэлээх, бэйэтигэр эрэллээх Виктор Лебедев кытаат диибит. Суох оргутох хойдун. Бу манна кыайдаҕына финалга тахсыахтаах. Финалга тахсарга Аскара Бонинаба биир кыайбыттара финалга тахсыаҕа. Билигин Володя Виктор Лебедев үстэ кыайан баран билигин төрдүс тустуутун Кубинец Камизаны кытта Пан-Американскай оонньуулар кыайыылааҕын кытта хапсыһыытар. Дьэрэ, иккиэн даҕаны туохха хапсаналлар, минута сүүрбэһэ күндэ буолла, 4 секунда хаалла. Камизаны тобуктаан тустан эрэр туттулар. Камиза хаччары бытаарбыт курдук, туох да туһа тахса суох дии быһыылаах. Киирэр. көрдө даҕаны Виктор Лебедев киллэрбэтэ иннигинэн хаттара уоҕа уҕараата. На ковре победила Елена Шалыгина. Үөһэттэн тохтоллор. И она становится вторым финалистом 15 категории хаалла. до 67 килограммов. Оттон Виктор Лебедеви буолаҕан түһүлгэҕэ саарарга улахан кылаатын оп Лиградер Михаил Северовцев манна баар. О, дядя ыарахан балаһыанньа буолла. О! Виктор Лебедев умса киһитин ол гынан баран бириэмэ балаалла. Ахсаан ньуул-ньуулга иккис түһүмэх билин сэрэбиэй бараллыа. Хайалары даҕаны баал ылсыбатылар, Чамиза тобуктаан олорор, кэтэһэр. Бу сэрэбиэйи хайа, сэрэбиэйи Виктор Лебедев бэйэтэ тардан ылла. Оннук да, кыһыл! Виктор Лебедев бэйэтэ ороото сэрэбиэйи итинник көҥүллэнэр эбит буоллаҕа. Аан бастаан көрдүбүт, бөҕөс бэйэтэ тиийэн сэрэбиэй тардан ылбытын кыһыл, кыһыл киискэни тардан ылан, билигин Виктор Лебедев атахтыыр буолла. Сиккэһим сиккэллэн турар, Камила хайа тахпытталаҕын диэх курдук көрөр, уҥа таҕын урутатан туруорда, иннигинэн дьэ Виктор Лебедев утатааччытын Оппа! Тиэрэ гынан түһэрдэ. Кыайыы! Виктор Лебедев финалист! Яҕаттан ылан олус кылбар кыайыы буолла. Виктор Лебедев Победил Виктор Лебедев, Россия! Кыайда уонна финалга таҕыста. Дьэ доҕоттор, Виктор Лебедев киэһэ сэттэ чааска финалга тардыһарын өссө көрүөхпүт истиэхпит. Саха сиригэр онуоха түүн биир чаас буолуоҕа. Онон Япония тахсыахтара. Ол кыһыл көмүс мэтээли Саха сирин бөҕөһө аан дойду боруонса призера, Европа боруонса призера уонна Россия икки төгүллээх.